Dylan, tá sin iontach. Cáigur ceap Santa greibhú do bhuachail anmháim líana. Bíoch. Agus bhés go ddíra céir a bhí wet freisin. Ó, cinnte go rá, se bhí litterscrífa go bhí mína saon anrá Dylan. Bhí. Agus sinna chu is fearra. An sin bhí neartá meid Santíanú díana an chicken tú. Ó, right, tuige. Bhí seoirí. Ó, é seo. Brontan is tíirthain. Fan go bheice me gur amad. Do Dylan, grá, Rory. Seo Bhín scéal faoin lena bhíosa. Ó, teoh scéal go fáileach rénas. Go an Dylan? Ha? Wow, go sin. An den níl sé le. Taní gur mágad Rory. Tá fáilte rá. Só céir tá siad go dhéana. Ó, níl sa go macha, tá sa go Peter, tuú siad ar réiteach a cinint. Enú Dylan sin? Ó, domsa, ne? Seanis. Gur míle mágad Dylan. Wow. Ó, agus domsa? Ó, man, Daddy. Man, go dicta Ó, gansaí nullan. Go ddíireach an rud a bhí Gur míle mágad Dylan. Ó, agus bubba bet domsa. Gur míle maigad, be mina mé héna gláú I gceartan is, he? Hú, he? Gur míle maigad. Well, sin iad ligan is, he? Stai? Ó, tá ceanú an eilefacha. Stocha gur Uncle Jack é sin, be? Ó, Rory, ní roi an gá. An na dhéanam is tada. Bhí ceap me gur wet a bhí sé. Mím seo. Dylan? Se. Céir sé bront na seo? Well, níos is a siopa, sta ma cinnte faoi sin. Seacail mé an stóirís, agus a chúl agus taobh mo, ní sin nénáid. Ach, bhí seán a réidir chiaráin. Ó tú cinnte ná leachú náid cinnte le. Cinnte dearfa. Well, thug mám móid agus smilla ná leach sí héna lofir, agus tá rianna mí. Cadéans mu duine se fedéid? Ní tú an bhór siúla bhéin go leanna vísa. Chóide má bheanna bíd an mríbe. Na chuil bhaba ginn se fí éir amsanis, vín tú? Ní henú duna betáid. Gus go a héna feidir, ach ní chuir teáid a bhainte se má be sé a sóáinine hocecha, díanana buráinart. Chóid má bhean, tú go ré Ó feidir ní fatan a glasú glas a teach se níir. Sanna bean le hena hén preisiach go lána go bhééis an cechuid. Brennahhar, tuairna sead an duine agus tá tú héana agus peidir motha go mórthúil mas mí leat. Chiaran ní étainine sin íart. Agus cum am an áir ire, becar gom cúna hortíh ó hála go mé mé éile ar rénos. Well, Arno, má tá tú cínte stór. Tá. Nolig chuna raibh. Tuganna citáin seo ach ebín seagan má buchalín sa sí san se. Tá coppla brotan san seo raibh, weim héana agus eben. Gurní tá sé sin mhacha gur míle má stó. Tá bronta na zaine go bhíon freisin nachholí sóí. Tá. Grá mór go bhmón is las bheith steideú go le híar. Right. Tánig sentí réad é Devin. Tháinig. Ó, gus ceadach séad. Tractor mór agus trailer mór. Bhfuil sagi, bhí sé geirí do thumas trás na hain. Ach dú mis leis go an bóir sin ar chuntarteach. Na ruirt hefin? Dúir. Dé tárá go tear a chun túisteach. Gus an bocha seo héad. Yu-Gi-Oh! Monster. Ó, be, bhfuil tú ráilm. Nis segan rontamas mó míteach ó dheogus á bhamó agus be ebhín seaganne I leagan an leanana bhí níosa isteach sa máin se an nach nach mé? Nach mé? An fócha líad. Dylan, ar thugta sé seo an siopa. Breanna, beidir go chuirdom sé chuirtar eis go mar agus Peter. Ja, déine sin. Right. Dylan. Evan, tá siad go des nach bhfuil Evan? Na sehaní. Tuice san leanana bhí níos na sehaní agus tuice déadú de feictú má bochail. No. Evan, seo, má bochail tóga? No, sin babú. Evan? An páiste sin dear go bhílte ce féidir. Stopáin.
Brenn Evan, tá saine lugan se nach mí tá spríle babóga. Nach bhfuilis? Tá sein go maiimh nach mín tú spríle babóga. Agus béise choine leis an chomá, nach mées? Ba cínte. Béis sacha má fé. Brenn Evan, tá mu luga bra orsa chun leanna ví a chuisteach sa bhaintseir an jobh. Mar níon tuisisin bhfuil ní bheith leanna ví a beras na runga nólaigh. Ach ní hinna neanna víasa. Well, yeah, tá sam nach ba, Evan, ach... Well, tan baby se cosir leis leanna ví na rugua. Evan, Brenn, dína a goáma, nach níana? Níana. Sa céfach an sinna néir dí. Chicken tú nach bhfuil cead agat rudí a hógáil a chuoine eile, na chicken? An í nach rá a géirí go gorad Evan sa máinseire. Ní he? Bhí mar chun túir bhreis go dtí. Dí? Tá lucach seachas agus Jack bheith le chéile arís. Ach, Dylan, támas le chéile. Tá so an ghfuil Jack san astáil fi láir, ach ní chílann sé sin nach me sé réis. Agus bu muid ar bhhain go minic. Ach bíonn si tresnús Bernie smíhall. Ó, Dylan, Brenna, níl mis agus Jack an scaran na chéile cosal le míhall agus Bernie. Tá so an go memúid ag ar gáin scatí, ach ní chílann sé sin nach bhfuil grágan dá chéile. Tígan tú? Is tus agus Jack an daine is táchta má híal, agus ní me chun niginn sé éonrad híocht etra. Ó, Dylan. Tam cíns go datnó sé go mór lei. Tásúm go daine san price a Jake méir. So, céir atá legaí amach a gé an lá. Tal mór an. Dínar, siúláis béidir. Ú tú cínte nach deachadú. Tás agam go gúireach Pauline míle fáilte rút. Tam cínte go gurí ach níl mé ggéir bheith im a Gooseberry. Susie, tás agad go má nach bhfuil rudí mar sin le Jimmy agus Pauline. Ó, seat a bronar, rinne mé darmad. Tá meas agam mar Pauline. Agus nuair tá meas agam mar bhean is mála a cóúdar. Mar a buna mé agus daine eile a jet an smín orb. Bhfuil sin a chuomh bhreaíonn se gomsa, Susie. Dad, caithí tú mé frost ar an gceann seo, OK? OK? Má si de heile? Nolí chuna stór. Ó, agus náid an dearmad ar Janice. Dút mé le go gur a gléochar í am cinsinne. An nach chad an síl. Amen. Is cuimhin am nóir bhí na gasar beag. Bhíoh siad ag déanamh níchail gan tuite na gola íchan olach, go bhíoh siad santa. Ní dhéana mé dearmad go deo ar an glynn ar a bhíoch na chuid súla, agus iad ag breathnú ar na brontas í maidin á nálaigh. Ach, Jimmy sin agus tháinig seo. Hey, come ag léachar. Ball, Vince. Ní fiús grúsca na bronta na sí fós. Seo. Come on. Oh, well, tá si go hálan. Agus costasach. Gur máth a stór. Vince, tá sé seo go hálan. Hey. So, measú ar cheart dún ggóil chuig an mórsúil. Ha? Well, os rud gur chailmuid an tafran agus choirt. Tá is staríide nachhfuil. Tá. Well, Vince, ní me sé bogas se le éon mórthúil bí cinró sin. Ok, mar sin, well, bog me héin síos ar fetáblín. Ní bhaid mé what? Vince. Coile stór. Ó hála gúil mór á dhéanamh in ómas go Nancy. Bálam ma haciach do spáint, ok? Ní bhaid mé what? Feice mé ball. Inti tosi fós. Oni, ní me se bhád na sceapir. Ó, hiú mé go meich na máil. Ó, be tú tó, be tú sin. Na sé bin ína léni. Túr tú air uá gan léni níos in is nach dúrus. Má bocha lefer? Nis.
Ha mar sé féidir nach an roiin nach chuil léimín bochtan seo go bheice sé seo. Tá samóide í móig nach hála America agus muide uig nach chun seo Somáile. As tú nach chearttaní bhile buchar ar ball. Féidir tá sa léam cáilmuid má sé gar a láircin. Evan, má bocha, bhí tú anhá. Bhí bertugaí anhá. Hello. Ní hé. Kieran. Kieran O'Brien. Tá mé fannas a B&B. No, Neil, tá si dim amach ag mórthiúil an nullag. Liam. Ó, Liam a chaníile. Chul mé trachtart. Cínte, dear mé sin nó. Agus duitse. Slán. Slán. Bhfuil sé thart hena féin? Ó ní nach bhí mo hón fe céamach. Well, tá tú díreach an ná lena fataí a bhrú mar sin. Ha, mu sé mánaí. Okay, Brennan Trorsha. Nish. Aber lena víasa. Ga Harlin. Hanias, Gramagi. Míle mai taine tamstor. Vince, cecha go tú hain? Am go maith hára. Bhí sé go déas na rá? Bhí sin go hálan. Fair play. Míle mai headstor. Go míle mai tíocht nish. Tá Dylan har bheith sátíú ben seo. Tágus mé hain. Cyn mé súlair ó hála go tú ar dulgus? Fair play, go míle mai gat. Hello, Jack. Nolly Connor. Yeah. Harry might win hustle come I. Yeah. Brennan in even fiddle and pan throw the Tommy Lar more Hule. Yeah, well, if he makes me no push in. I guess well, she didn't go here to all the mark in the visas as school hort. Tommy that either. Echt. Yeah, come here, Matanish. Yeah. The room with your boyfriend, okay? Yeah, Mission freshen. Okay. Slán, Nolly Connor. So tá sé go mágad an café oscailt. Mu leis ceall? Well, nach bhfuil sé cos le busman thalada goite. Tí tarrá nach bhfuil. Ní mar chélann dárad chuir bichéran. Me bra sásta gála bheits ar an gefisna. Cai go hadan sé leat an céad lá ó hosdáin. Níor haine. Bu bhí net tugra bhar níhfuil sa níor hain cefis na riomhlam. Ó. Mestú mo hón inún sin amúil. Cuir cean eile still. Right. Má tá neir sin grán out there. Cean fáhhaine tú leis? Fá céan bhain sa the job, poi heachtainna? Na cuil sé crú anna chud feibanna goit fi lár. Tí tarrá gúil. Well, go leis go le bhíhíil. Beidir go mé go th fór an seo ach tá sama conta sin an tupa ghfuil na pumpaní ar lééis ag padóit. Agus má tá? Well, beag go an airgad agad an sin le thua cuine le gimacht. Tá mé ha géirí an café ága le Bernie. Tá bronnam ní ra mé ach ag Tá an go maicad í tú geir dhéanana tá am sin.
Jason, Susie a ríist. Tá mé golamach le haid siúlóid, glí armnar an tú é seo. Tá brón arm a bhéhíal. Be carta a chlab mór a chuinál dúta. Chum leis go fui sin. Tá tú ceach glúr. Beidir go pointhead na ríd. Hééis sé méid achrún agus trúblaide a taine ag mensin ormsa. Sin rud a bhí na gíir rá. Is a bháil a taanamhach sé. Ce chuí? Well, muna raibh crachraí agat tá bhár, agus muna raibh sim agat riomháin sa céadáit. Well, tá sam go mé tú géalant ar bhealach. Ach, fiúsúd na sinta go té. No, tá Blue Eyes White Dragon ní san an Red Eyes Black Dragon. Tá technic dáta aige. Tá seanhhail leis nach bhfuil. Tá. Well, is tá ceappa go mar ggóhan picture igam. Bern go bhhaile ná bhéon turkey dóití san nain. Turkey leir. Dylan, go lewet má fear. Bach mi dháile. Tá dám sa go le teachta le. Nío bhevan, all right? Níl te sin féarháil. Well, lá cinnte le, Peter, ha? Ca dún go bhhaile go dinnear inis. Ja, agus gomad a bhhail freisin agus beag tú ná spéile a tarcór nó for tú. Ceanna saintí. Be sé ceirclór. Ná dúr, well, ná dí chuma. Formád. Slán is. Slán. Go lewet a bit. Sbéir láid san na chéile nach mé. So, tá sinnéad agus oscar a dhéanana go má? Well, ní rá mé cáint le támach. Tá mé cinnte gúil. Ó, ní rá tú cáint le. Sigim. Wamo, fag se bhhaile go beo. Be díine ná nolach mítear an goile. Tá go má tá mé teachtan is. Bích nolach 10 Vince. Curmád. Slán a hera. Well, I got it. Could you move that to? Well, John Joe. How? Kick out though. He's captured the in Sean Arrow. Oh. He. So, could you in the plan any good for you? Could you let le? Oh, Neil Salmon or here. Dinner, television story. Kids food hen. Ha, fucking rest. Ach, na hien ma hamre. Gauken na kelle bali. Neil to kan law half let hen win. John Joe. Ni facial at the shin. Oh, Jevens, will to kenje? Huh? Ni vin je kurste harf nage? No, by the toe. Follifer. Fair play out to Jason. Castle nach ramor na sholage gang sin im la clé. Jason. Susie. Nach woord mo go tachterachti. Four, yeah. Fi me gear gléchart ach níor man ragre. Ein chance gus mi nóha an mobile riol? Rinne me sin ach níor fecta sósa. Well, cheap me gur tú call noleg le warag sa griffúr. Dí me a bheith. Ach, smaoine mar rísar. Oh, gom leis gael, Susie. Seo haid taig. Maithir. Agus a bhean, Angela. Tá aniu gan ar chéile. Well, Jason, a harlagol tú an teonis. Tá ma héna agus téag réile sé dinnear a dhéanú. Ar bhaile bh íchilin? Gur maithad, Angela, ach beidir go bhág mud an orsá. Right, okay. Well, nálig wahi gof gobi. Gur maithad, slán. Slán. Cys o bladr o lefiorta fel. Gytyr sgeir yma hw. Why did the skeleton not go to the ball? Neil Zam, can't fall. Because he had nobody to go with. Neil Zam got a bone of Ash kids or scale well and shame or shame. When you make fully year of the Harrington or Shagas Willis, I can die we shall have Marm let Queen all the tea, the mark lay peak. Ar chóir na bhícin múise Martin maiol. Ní lá chud fála, soch ra muúir cinn teile cún. Níl sam ní cearcamach daine i tréad ná glóg sa gachran na tam se go blion seachas é námaile. Sin bhfuil ar am sa faoir chumar. Wow,
Grám! Go sábháil díisi. Déine seile. Tá nach daineo telam. A chhhaidil, ní cheartta de gáil chodaí sin leis. Sa bhfuil ceannig go chola gona leat chamá. Ní cheartta ar, gur míle maid. Ó, jeabhla héra, chosin te seo lán leide art. Well, ná ra éit sin go láichan blianart a héra. Nu ní cheartta de bheith cadach a déirigh mar sin orne héra. Is cum faoin airige dunis. sé rud is táhachtta go mena chuú gunne sása as an frontanas nach chuir ceart am chéará. Hi, start am rash. She's a kitten muffer. Vince store. Vince nanim tea. Ar fágin sinna let. Dina mis má mar sinna bá. Sinna cógad cúna hortits seachas a bheith siar ar dóna déna flac. Bhid sa sí sa tiltte go maid. Tééis méid cúnagann nó ganna bliana bhaid. Áráit mar sin arna. Ó, tá sam caríon sme. Dina bhaid potile cafuí. Ó, sib cupán. Áráit bhid. Hibos mama. All right. Rinne me dermid blanar ach glú léim ar ball nuair bhí siad maithe go mórthúil. Ó, nach chuil te sin go déas. Wes kent vi le rági grétfri? Tíach nula chuna aráda. Skechúil sé ar fad? Níl sam. Me tú dánig dédín an nola ag fia, nó netúil sé ó le sína veice is nó dé sin fós. Fia? Inon líam. Ó níor sam go líanaige. Bhfuil tá agus carín be gáil na crétúí. Ba ceachach siad an seát an nulach. Caithfuil sé deachar iad a bheith go fada sin a bháile. Agus am chuo fásan páistí sús có scopi sin. Tar ba plát sin má bachla chéra. Bhide. Bhide chuid clúcha leis ar bh báín. Sin mu mé héna brean ar a tele. Tá áthas arm gur tháinig tú rais. Tá beirt an. Sa cin arúil tú sola dar? Ó, tá glór am agin fós. Deir an go mis móla nocht. Tá tú an hiiscinnach le dáthir. Ceché? Well, nuair smaoíonn tú ar an rud a rinne sé le thu a chanáil thart. An eil se a gceistad? Mar ja. Ach, in óíire, Jason. Ní cheapan gur clás a bhí an. Cé fá? Nín mór nach níonach taigh le na bhealach áilech. Ach, céird? Ní cheapan gur se ligans ar héin an orsa. Cé fá deir tú sin? Tá bheith an atís bhí nach het sóla. Cheap se ar íidir gur sé fáil bháis. Brenna, tá néir an daine bheith níos móna sásta clás mar sin immer tar haig. Tá mar chaine ar hiicá sin. Tus tóch ar bhealach, go sé sách maithaige. Finan an fiálar a bheálar nach an éid airsead. Vichin wawi. Net as a joke chu si go crúbám. Be focail am leis. Agus go dé go díra tá tú gal réit. Bhil tá go le rá dosach leis nach cholínteach strípachin. Agus crite sé sin bhuaid. Ó díle sam bhí sin. Ach ní si go le nála am bhaach sa bhád le ddíir me méid sin leat. Má deanna go méid job agad an sin. Má tád cinn le rád a bre macha. Tá má deanna go méid job agad échonealt ar hiúil luiche. Well, is ga go bhí macha sin. Is gar leoga. Go speisialta ó hála bhil sí súla péiste Jason. Chultas a gan? Me go leach go láda me se reachtlach in sin. Sin amadanta sin. Agus ceirta tú géar me gile ben, ha? Seasta siar a agus liginnte saoil mo bhice bhile, Well?